bisa? Sabâb mon rèng maca shalawat, tajlibul mahabbah, èkalèburin bân orèng laèn. Wah. Dhâddhi, mon terro èkalèburina bân orèng laèn, jhâ' lèbât dhunnya. Mon lèbât dhunnya, mon ghi' parappa'na andi' pèssè, èkalèburin bânnya' tamoyya. San la tompes, tompes terros kamoy tamoyya. Mon lèbât jabatan, mon ghi' parappa'na menjabat, kabbhi sè namoyya. San la tadâ', lobâr. Ghâjâ' mongghâ ka attas motor, bânnya' sè mokka'aghi labâng. San la tobâr, la ta' andi' jabatan, ka'-mokka' dhibi', top-notop dhibi'. Bhender? Jhâ' lèbât dhunnya, jhâ' lèbât jabatan, lèbât shalawat bhâi. Pajhubâ'i orèngnga, kèng mon lebur maca shalawat, punya inner beauty, kecantikan dan ketampanan dari dalam. Pagghun lebur orèng dâ'iyâ. Mènabi urusan dhunnya ka'dinto ternyata èper-sèmperraghi bân Allah. Contona, "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Pon, "Wa la tansa nasibaka minad dunya. Wabtaghi fima atakallahu ad-daral akhirah. Wabtaghi fima atakallahu ad-daral akhirah. Wa la tansa nasibaka minad dunya." Tojjhuwâghin dâri apa sè Allah la aberri' ka bâ'en. Bhâdhân sehat, lanjhâng omor, dhunnya èparèngè, tojjhuwâghin kaangghuy ka akhèrat. Tapè jhâ' kaloppaè, "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Jhâ' kaloppaè bâgi'na bâ'en dâri urusan dhunnya. Anapa ma' èsèmperraghi bân Allah? Karna neng è dhunnya sakejjhâ', sè abit panèka bâdâ neng akhèrat. È dhunnya antara omor 60 ka 70. Kalimat 60 ka 70 panèka adalah kalimat luar biasa dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa? Orèng mon omor 60 ka 70, katakan 80, ka'dinto para rabu mènabi sèdhâ ghi' ètangèsè bân orèng. Mon pas dâlla omor 200, Terro mon sampèyan matè omor 200, orèng pas ngoca', "Sèdhâ ro la?" "Iyâ, iyâ." "Iyâ la patot." Tok 200. Ngaramaghi piyo'na la matè kabbhi. Bânnè ghun kompoy, piyo' matè. La karè kareppek, ka. Dhâddhi mon omor 60, 70, 80, nènga' standarna, 90 standarna. Jhâ' sèdhâ'â ghâllu, ghi' bâdâ rèng nangès. Lah, napa butona rèng nangès nèka, Kè Musleh? Rèng nangès berarti èman. Empèyan mon nolès Madhurâ bânnè dâ' iyâ, Kè? Arèya bâdâ bhisatta, rè. Dâ' iyâ. Arèya nyaman sè. Mon è bâdâ iyâ, sempol. Arèya usaha ghuring, rè, Kè. Kèng mon èpabisat bâdâ dâ' iyâ, no kan bâdâ calèrèt terro iyâ. Aro sempol nyaman. Hah? Padâna dâ' iyâ, ro. Rè'-kerrè'. Aro mon èpabisat dhâddhi rè'-kerrè'. Paham? Èman, èn aro di attas bâdâ dâ' iyâna. Sret, aro èman. Mon è tadâ' bisa aro nyamana, èman. Iyâ, ko' makè bânnè asli Madhurâ tao kèya, ko'. Ambuwi. Taon dâteng jâ' anu, arèya ta' patè nyaman makè ka bhuju' rèya. Cangkolang, yâ. Ana bhuju' sempol, iyâ bânnè sempol. Ghi' wah menyusul bhuju' pentol apaan. Pentol. Pas èberri' pamèrèng. Pentol. Pentol, Pak. Nah, paham? Nangès nèka ka bhuto. Bhuto. Anapa? Karena mon nangès berarti èkaèman, betul? Mon èkaèman berarti ka'dinto tandhâ orèng bhâghus. Mon èkaèman tandhâ orèng bhâghus, èsaksè'è bhâghus ka'dinto wajabat. Apa? Ai wajabatil jannah, wajib maso' sowarghâ. Amin. Tapè mon bâdâ rèng matè ro pas ngoca', "Huh, dulat, bângkala. Tompes mon satèya bân. Bilân koma engko' duma ta' karè. Mon satèya labân malaèkat jârèya. Mon ta' èghulur bân malaèkat bân." Lah iyâ, tolo nyam-ngaranyam ro. Aro asli maso' naraka ro. Asli. Sèra sè adhâbu? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka pernah bân sahabat dhimèn, bâdâ mayyit sapanèka lèbât. Bi' sahabat èsaksè'è bhâghus. Adhâbu Kanjeng Nabi, "Wajabat." Bâdâ mayyit lèbât polè, èsaksè'è ta' ghenna, "Wajabat." Sayyidina Umar adhâbu, "Wa ma wajabat?" Wajabat napa, Nabi? "Wa ma wajabat?" Wajabat napa, Nabi? Ghellâ' sampèyan nyaksè'è bâdâ mayyit, nyaksè'è bhâghus, kassa wajib maso' sowarghâ. Ghi' bhuru sampèyan nyaksè'è bâdâ mayyit èsaksè'è jhubâ' bân sampèyan, wajib maso' naraka. Naudzubillahi min dzalik. Sampèyan dhâri saksèna bhâghus, amin. Ghu'-lagghu' mon matè orèng dhâr nangès, amin. Kèng mon terro cè' nangèssa, jhâ' po-seppo sampèyan. Kèng ta' siap, yâ, Kè? Ta' siap. Palèng ghun sè siap rèya Atta Halilintar. Asiap, gitu. Kan bâdâ ro Atta Halilintar. Èngghi, lakèna Aurel. Ma' ta' tao, ah. Bisa ghun bâ'na sè nyongngo' TV dâi. Apa ma, apa padâ, Kè? Jhâ' engko' andi' mata mala pola. La jârèya, kèyaè la ta' èbâghi nyongngo' TV, kèyaè la ta' èbâghi nyongngo' HP, TV-na jhâ' lega. Padâ sompek kèya, Kè. Dhâbuna Kanjeng Nabi napa? Mon ngajhi kodhu bâdâ libur, karna mon tadâ' libur busen, mon atè busen pas ta' endâ' alako apa-apa. Dhâddhi kodhu bâdâ hiburan, dhi. Enga' ghulâ mangkèn, nè, jhâlânan, marèna mangkadhâ ka Nyuwates. Èngghi, mangkadhâ ka Nyuwates. Bi' ghulâ èangghep rekreasi. Sepanjang perjalanan, cem-macem, bâdâ sè nyongngo' Perahu Cinta. Aduh, lebur kana', cem-macem rowa. Èngghi, sambi nyongngo' dâi. Nyongngo' parao dâi. Yâ bâdâ parabân. Yâ, pas meddhem dâi, Ka'. Jhâ' engko' padâ andi' mata. Mon bâ'na ma' nyongngo', engko' patè bâgiyân. Yâ, berarti dhusa kèya. Yâ, sapa sè ngoca' ta' dhusa? Dhusa. È dimma marèna sè ta' dhusa? Jhâ' mangkèn nèka mon terro ta' alako dhusa sampèyan sèttong ghun lakon. Apa? Tèdung. La ta' kèra alako dhusa. La tèdung malolo. Arasanan orèng la enjâ'. Nyongngo' TV la enjâ', nyongngo' HP la enjâ'. La ngèdhep malolo. Wah, mon ghi' mella'an tatemmo, Ka'. Engko' maghi morok satèya rè. Bisa ghun dâ' cobâna, dhi. Apa rèya? Bapak tuh pada semono. Tapi saja. Paham, paham? Hei, masa kok ta' ollè ngabâs, jhâ' jârèya ngabâs ka engko' kèya? Iyâ, la. Maghi ngabâs bâk cermet la jâ' iyâ. Bâ' ko' ta' ollè alèrèk dâi. Sambi po-capo akhir, oh. Molaè marèn maca istighfar, Bapak. Sambi jârèya ma' èsoro entar bân bâ'na. Yâ, bâ'na. Sala paè padhep-padhebbhân yâ ko'. Arapa jhâ' nèng abudi ro bân, Bu'? Pa. Èkan tenggang ro. Tamba nèng dâjâna paghâr. Dâ' la polong bân bhuju' bân, Bu'. Rèng padâ binè'en bân. Bâdâ pangoca' sapanèka, "Ta' ponapa, Kè Musleh, ta' ponapa." Al-hajah qad tanzilu manzilatad darurah. Kowa. Hajat itu kadang-kadang menempati makom darurah. Nèka darurat, Kè Musleh. Ngajhi panèka jhât kodhu dhep-adhebbhân. Mon ta' dhep-adhebbhân, Kè Musleh, panèka ta' ngartè. Iyâ, sapa sè ta' tao ka hokom? Engko' ngartè. Kè ngampo aghundhek è dinna' rè. È dinna' rè. Dhep, dhâ' iyâ, ro. Padâ bân tokang syuting rè. Aduh, palèng dhâ' iyâ, ro. Sandal dâpa' ka saladdin cekka', wah. Yalah, alhamdulillah. Tèngghu è compo' pangajiân, binè' anjhât bhâi budi, adâ' ta' peddhâng, jâ'. Peddhâng rukun malolo. Ghun cèthagghâ nyol-ngonyol. Mon lakèyan peddhâng kabbhi, tang kanca rè. Yèn sapa sè ngabâs? Jâ' la padâ thong-penthong. Ayo, ayo, èdingngaghi. Ambu jâ' ghellâ' mon bân, Bu. Ko' molaè ghellâ' ta' panyaman neng-neng bân. Èdingngaghi. Arè, pong-pong kita lè ka akhèrat, palebur empèyan kalakowan-kalakowanna akhè-, apa Kè Musleh? Lako bhâghus. Jangan pernah meremehkan kalakowan bhâghus makè nè'-kènè', paham? Sampèyan makè nè', enga' kènè'. Panitia nè molaè ghellâ' sossa, kan nèka pangajiân pertama. Kan ta' tao padâ pangajiân, kan? Ko' mèlo paraban arè ko'. Omor-omor ghi. Mèlo paraban. Dhâddhi mon ghu'-lagghu' bâdâ pangajiân, bâdâ pangajiân, polè sampè' ghu'-lagghu' dâ', mèlo ko' ghânjhârân. Jhâ' engko' sè mokka'. Korang bâdâ marè kana. Lah iyâ, lah. Oke, lah, lah. Ghu'-lagghu' sampè' matè. Nemmo rè ghânjhârân. Pembuka sholawat. Dâ' budi pagghun apa nyan iyâ salampet lah. Engko' polè. Sèra panitiana, sèra sè mokka' panitia pertama, rajâ ghânjhârân. Anapa para rabu? Bilâ man sanna fil Islam sunnatan hasanatan. Èngghi, falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'di. Sapa orèng sè aghâbây lalampan bhâghus, labât bhâghus, maka labât bhâghus ghânèka, orèng sè alako ghânèka ollè ghânjhârânna kalakowan bhâghus ghânèka, bân ollè ghânjhârân orèng sè nerrossaghi kalakowan bhâghus ghânèka. Amin. Inilah. Dhâddhi kamangkèn nèka, panitia panèka para rabu, sossa molaè ghellâ' empèyan tako' ta' rampong. Terop la karè mandhèrèng. Èngghi, bhender. Sossa ta' sossa panitia ghellâ'? Wah, rowa. Aduh, mon nyonyi sossa. Sossa rowa. Lama la karè èampar. San la marè èampar ternyata possa'. Oh, bâjâna endheng-endheng bâghâbây lama, rowa. Wa, alama bâddhâna bhâko. Mara bhâkona la ta' paju. Bhâkona coba ojhân, ngara pas ka lama, wa. Bagus jadi nyamana. Sengsara membawa nikmat. Bhâkona ta' paju ollè nikmat ghânjhârân. Katoju'i jibuk, ghâbây saksè ghu'-lagghu' bân nompa' tèker jârèya. Uh, jhâ' bânnya' orèng, masyaallah, sukses sampèyan nèka. Alhamdulillah, ghulâ hadir, pastè hadir jhâ' ghun laonna. Mon ta' entar, ollè pagghun ta' èrèng, pagghun èentarè bân salamet, dè. Pagghun èthok-thok labâng, tako' parpana lockdown, lo. Kok ghâjâbuwâghi yang-siyang. Pagghun èthok-thok bân salamet. Pangajiânna, ghun dâ' iyâ, ghun. Angkat kok. Ya, alhamdulillah. Lah, ka'dinto para rabu. Kalabân hadirra sampèyan mabhunga mangkèn ka panitia, nèka ca'èpon ulama bhâkal dhâddhi anisuka fil qabri, bhâkal dhâddhi kancana empèyan neng akhèrat. Dhâddhi kancana empèyan è dâlem kobhur. Empèyan ghu'-lagghu' è kobhur panèka bhâkal bâdâ kancana. Ètanya'aghi, "Man anta?" Sèra empèyan? Pangoca', "Ana anisuka fil qabri." Ghulâ kancana empèyan neng dâlem kobhur. Ma' ghulâ pas andi' kanca sampèyan, empèyan lambâ' pernah mabhunga. Kabhungaan ghânèka bhâi cèpta ghulâ, mangkèn nèka ghulâ dhâddhi kancana empèyan. Mangkana empèyan palebur mabhunga orèng. Jhâ' bur-lebur kè'-nyakè'èn orèng. Apa, Is? Palebur mabhunga orèng. Tatangghâna pabhunga, ghuruna pabhunga, kabbhi pabhunga. Mon ghulâ bhunga bân sampèyan, mabhunga bân sampèyan, ghu'-lagghu' dâlem kobhur, insyaallah ghulâ bân sampèyan ka'dinto bhâkal bânnya' kancana. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Makè tokang pidato, rè mon tadâ' sè bâbâ ma' nyarè lako. Bah, asak. Ojhân ta' ojhân. Mon ri'-bâri'ân kan terros, roh. Sukses, rè. Sapa neggu' rè, kana'? Èteggu' dhibi', Mat. Si. Sakemma sè èocol, Mat. Oh, kok ente saktèna, kana'. Adâ' ondhem sakalè. Hebat, ya. Anu, sarangan sèpa' nè, ta' patè cè' panas ongghu. Bâcaan ta' patè bânnya'. Tao rè ka anu, ka paleppèn ro tao. Dhâddhi bâjâna bâca 1000, ngala' ngarèng tos 350 ro ngara. Dhâddhi ta' patè panas. Sèpa', sèpa'. Yang biyasana mon dherres dâ' rèng ngako. Sapa neggu'? Tao iku. Ta' tao. Mon parlo kadhâng molaè ta' ètemmo orèng. Nèka, alhamdulillah. Mangkèn nèka, la mangkèn la molodhân, èngghi. Bulâ mènta tolong ka sampèyan. Ayo, niyat molodhân ghâbây madrasah. Ghâbây napa? Madrasah. Kaangghuy pa'-mateppa' abâ'. Sè biyasa ta' maca sholawat, torè, ros-toros mangkèn sholawat. Niyat ngormat Kanjeng Nabi. Sè biyasa maca 1000, 2000. Ghulâ mangkèn ngatammaghi mangkèn. Bân samènggu kodhu ollè 100.000. Ta' katomanè. Iyâ, mayu la. Coran-coran satèya. Bâtek. Bâ, jhâ' iyâ, jhâ' ngala' sholawat nari, iyâ, Ka' Bilâ sè marè 100.000 jârèya. Dâpa' ka Kalimantan Selatan, sampèyan. Salam sholatan kamilatan sallim salaman Kalimantan Selatan. Mon sholawat nariyah, bârâmpa bâk kita? 4444. Èkoca' sholawat nariyah, polana ca'èpon Syekh Qurtubi, nariyah artèna apoy. Artèna napa? Mon èbâca sholawat nariyah sampè' 4444, orèng sè andi' hajhât, ceppet tateka hajhât, dâlâ padâ bân ceppeddhâ apoy ngakan kaju tono. Sholawat nariyah, sèpa'. Maca sholawat, "Sallallahu ala Muhammad," otabâ, "Allahumma sholli ala Muhammad." Ghânèka la bâca. Laros-toros, aèbuwân. Torè, niyat ngormat bulân Molod. Apa jhâ' rèng amolod ngangghuy biaya la, cè' larangnga. Bâko ta' hasèl, jhâ'. Bânnya' sè celleng. Bânnya' rèng abhâjâng lè ta' temmo raka'atta. Lènga' ka bâkona. Apolè tello', apolè empa' lè ta' temmo karona, jhâ'. Tenang-tenang. Dhunnya nèka bânnè dâri bâko malolo, dâri ghântèna sè bânnya'an. Sampèyan ngènga' dâri kowat mellè emmas bân, Bu'. Jhâ' ongghu mara ngoca' amin, Bu'. Dâri kowat mellè emmas bân. Iyâ, tanang sè atong-karontong ro. Iyâ, kalongnga sè rajâ ro, Bu'. Bân mon andi' kalong rajâ, jhâ' sabâ' lem jilbab, Bu'. Sabâ' di luar lè peddhâng. Poko' ta' karè. Poko'. Emmas dhibi' dâlâ sèmper. La ta' temmo potong. Mas Durrahman, Mas Taha, Mas Sabar. Adâ' dâlâ sèmper ta' temmo karona. Iyâ, Bu'. Dâri kowat mellè emmas bân, yâ, Bu', yâ, Bu'. Pola mè' ghu'-lagghu' bâdâ apa ngennèng arèsan rowa. Yâ. Iyâ, kan noro' arèsan, bân. Oh, pagghun mon binè'an ta' bisa, jhâ'. Pagghun noro', jhâ' la rèng binè', pagghun terro andi' pèssè rajâ, ro, yu. Mon ta' noro' arèsan, kan ta' andi' pèssè rajâ, kan? Tèngghi. Èngghi, kan sè andi' otang rajâ, kan? Ah, terro ngennèng sampèyan. Torè, pabânnya' maca shalawat. Torè, pon, ngatamaghin. Pabânnya', jhâ' ghung-tangghung. Nabi Muhammad ta' ghung-tangghung nolongè sampèyan. Ma' sampèyan ghung-tangghung sè maca shalawat ka Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad ta' ghung-tangghung, nyabâ ètarowaghin, arta èpalobâr demi memperjuangkan umat Nabi Muhammad. Masa umat Nabi Muhammad sè maca shalawat cè' sengkan? Tandhâ orèng sè bhâkal dhâddhi orèng salamet tadâ' laèn, angèng orèng sè lebur maca shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Nè sapakat, pon. Nèka Tan Farid nèka, bân vokalis sè laèn, dâ. Arèya makè sowarana terro èalemma orèng, pagghun ollè ghânjhârân, Bu. Bânjong, Bu. Bahkan bâdâ rowa. Mon bacaan laèn bisa ètarèma, bisa ta' ètarèma. Mon shalawat pastè ètarèma. Makè terro alem. Bân kèdingngaghin, "La yakrahu shahibaha illa munafiqun dhahirun nifaq." Ta' kèra bâji' ka orèng ahli shalawat, kecuali orèng monafèk sè cè' santa'an monafèkka. Dhâddhi, mon bâdâ orèng lebur maca shalawat, ghi' bâdâ rèng bâji', sè bâji' rowa la berarti rèng monafèk. Ma' bisa, sabâb mon rèng maca shalawat, tajlibul mahabbah, èkaleburin bân orèng laèn. Wah. Dhâddhi, mon terro èkaleburina bân orèng laèn, jhâ' lèbât dhunnya. Mon lèbât dhunnya, mon ghi' parappa'na andi' pèssè, èkaleburin bânnya' tamoyya. San la tompes, tompes terros kamoy tamoyya. Mon lèbât jabatan, mon ghi' parappa'na menjabat, kabbhi sè namoyya. San la tadâ', lobâr. Ghâjâ' mongghâ ka attas motor, bânnya' sè mokka'aghi labâng. San la tobâr, la ta' andi' jabatan, ka'-mokka' dhibi', top-notop dhibi'. Bhender? Jhâ' lèbât dhunnya, jhâ' lèbât jabatan, lèbât shalawat bhâi. Pajhubâ'i orèngnga, kèng mon lebur maca shalawat, punya inner beauty, kecantikan dan ketampanan dari dalam. Pagghun lebur orèng dâ' iyâ. Mon ghun ollèna pos-tapos rè. Ta' bisa jâ'. Bânnya' maca shalawat bânnya'. Polana sampèyan nèka jân towa, jân towa bânnè jân tanyèng. Jân kirut. Iyâ, kirut, iyâ, Pak, iyâ. Jân kirut. San la kirut jârèya, dhu, ta' lebur jâ'. Alèbur, jhâ'. Oh, lho, jhâ' iyâ. Empèyan mon terro raddhin, mon terro ghântheng, ta' osa maca pangabhârân. Niat ingsun, dâ' iyâ ro, ambu. Jhâ' sun ingsun. Maca shalawat. Mon ta' terro, terrowa dhibi'. Mon ta' noro', noro' dhibi'. Ghilâ dhibi' bân jârèya. Ambu maca shalawat bânnya'. Maca shalawat. Ayo. Pas palambâ' dhâddhi orèng. Lah, arèya sè berrâ' arèya, Kè. Palambâ' dhâddhi orèng. Dhâddhi empèyan asadâka makè ghun 1000. Siap? Asadâka makè ghun 1000. Sadâka. Ndak masalah. Ollè, Kè? Ollè. Jhâ' Nabbhi Muhammad adhâbu, "Makè satogel korma bâgi. Walau bisyiqqi tamrah bâgi." Apa ollè 1000? 1000 jârèya bânnya'. Kèng ghulâ segghut ngoca', ghulâ ngabâlâ'â. Mangkèn neng terminal akemmè la 2000. Iyâ la. Enjâ' ghun ngabâlâ rowa, aberri' kabhâr tako' ghi' ta' ngèdhing. Berarti mon nyombhâng ka masjid 1000 berarti sara'an bân akemmè. Iyâ, iyâ. Neng terminal ghuru mon akemmè 2000, mon sè rajâ'ân 3000. Mon rajâ'ân bân kemmè, 3000 pon. Jhâ' makè masjid la bâdâ arghâna, Ustaz. Jangan lupa mengisi kotak amal, kencing 2000. Ghulâ mèkkèr, ma' la padâ bân terminal masjid. La cermet ngara. Bâdâ sè cè' lebur polè, wah, ngoca'. Ingat, ingat, air ini bukan tidak membeli. Artèna, jhâ' wong matowa ngangghuy aèng rèya, iyâ, majâr, tandhâ iyâ rongghuna. Aro la cermet, ponapa ètemmo, jhâ' rè'-cerrè' makè sè akemmè ro jhâ' lakar. Jhâ' rèng akemmè, wah, ghi' ta' majâr, ta' rèng kèng sara ghâllu. Dhâddhi, empèyan, anu, mon bâdâ sombhângan è masjid, ponapa, terros, kotak amal essè'èn. Kotak amal lo ta' ghighir, jhâ' essèna bârâmpa bhâi neng-neng. Kor jhâ' kèco'. Èkèco'. Jhâ' na'-kana' sè dimma ta' to-katola, ta' iyâ. Dhu jhâ' kotak amal èkèco'. Adâ' èokom, wa' la. La ta' sesuai bân essèna. Essèna jhâ' neng 35.000. Okomna bârâmpa, jhân? Ma' jârèya lako. Ella, mayu. Alako bhâi. Èdu'aaghi dhâr soghi empèyan. Kalabân barokana bhuju' sempol. Amin. Ampon, kalangkong, ko' molè la. Ghulâ polana ghi' langsunga ka Banyuates. Pas ghulâ andi' tugas anyar mangkèn, Ma'. Du'aaghi. Ghulâ mangkèn morok santrè kol 9.30 malem. Lap-mahèlap ko' lakar satèya. Arapa? Ta' ghâjâbâ sè morok ka ghulâ. Dhâddhi, wah, ngala' dhâteng pangajiân, ngajhi. Enjâ' na'-kana', adhu, ella, mon tang ma' kaèrè arapa jhâ' ngala' bâkto laèn. Dhâddhi, ghulâ mangkèn morok lem-malem, kol 12 malem sampè' kol 3, morok ghulâ. Makè binè soro ngajhi, Bang, ghulâ. Ngajhi, Bang. Iyâ. Bâdâ barokana. Masa' pagghun ngala' bhâdhânna malolo. Ah, tako' bâdâ rowa, "Tubuhku kau miliki, tapi hatiku ada pada orang lain," kan èkor. Sudah, aku mau pulang. Dâ' ma' MC. Sèra du'ana? Kè Mahrus. Kè Rohman, siap. Siap, siap, Nek. Doa, Mas. Kotoran. Demikian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.